Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman 181. bölüm fragmanında Bala Hatun'un şehit olduğunu gördünüz. Ama gerçekten Osman Bey'e ulaşan ceset Bala Hatun'a mı ait? Eğer değilse o ceset kime ait? Osman Bey Kayı Obası'nı ne zaman geri alacak? Begüm Hatun nasıl sonuna ulaşacak? Bu soruların tüm cevaplarını bugünkü videomuzda bulacaksınız. Bu yüzden bu önemli ve heyecan verici bilgileri öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önceki bölüm oldukça muhteşemdi. Bu yüzden reytinglerde büyük bir artış görüldü. Ancak bölümün sonunda Bala Hatun'un şehadeti izleyicileri üzdü. Önceki bölümün sonunda gördünüz ki Gazi Osman Bey'i kulübeye getirene kadar Bala Hatun yanarak ölmüştü. Öte yandan Halime de Bala Hatun'a yardım etmedi. Ama Halime, Bala Hatun'un yanışını izlerken kalbinin yandığını söylüyordu. Ancak aynı zamanda intikam almak istiyordu. Peki gerçekten Bala Hatun şehit mi oldu? Bunun cevabını size verelim. Tarihsel açıdan bakıldığında Bala Hatun'un vefatı 1324 yılında Osman Bey'den sonra gerçekleşmiştir. Yani tarihsel olarak değerlendirildiğinde Bala Hatun'un vefatına daha çok zaman var. Burada gerçek farklıdır. Bala Hatun'u oradan birisi çıkarıp götürdü. Gazi Osman Bey oraya gittiğinde Begüm Hatun iki kızı orada tutmuştu ve onlar Bala'nın yanışını izliyordu. Osman Bey kulübeye ulaştığında Halime'nin elinde bir kılıç görünüyordu. Bu kılıcı boşuna tutmamıştı. Bunun arkasında bir hikaye saklıdır. Ya Halime Begüm Hatun'un hizmetçisini öldürüp ateşe attı ve Bala Hatun'u oradan çıkardı ya da Begüm Hatun ile birlikte olan kızlardan biri Bala Hatun'u kurtarmaya çalıştı. Burada şu da olabilir ki bir kız diğerini durdurmaya çalıştı ve aralarında bir kavga çıktı. Sonuç olarak birisi orada öldü ve Osman Bey'e ulaşan ceset o kızın olabilir. Diğer kız ise Bala Hatun'u alıp oradan başka bir yere götürmüş olabilir. Haber kaynaklarına göre de Bala Hatun'un karakteri Kuruluş Osman'dan ayrılmıyor. Yorum yaparak siz de düşüncelerinizi paylaşın. Sizce Bala Hatun gerçekten şehit mi oldu? Eğer olmadıysa onu kim kurtardı? Begüm Hatun'dan bahsedecek olursak onun hainliğinin cezası yalnızca ölümdür ve artık uzun süre yaşamayacaktır. Ulugan önümüzdeki 1-2 bölüm içinde sonuna ulaşacaktır. Öte yandan Halime Begüm Hatun'un hainliğini herkese açıkladı ve Bala'yı ateşe atan kişinin Begüm Hatun olduğunu söyledi. Bu yüzden Begüm Hatun'un karakteri önümüzdeki bölümde veya 182. bölümde sona erecek. Osman Bey'in Kayı Obası'nı ne zaman geri alacağına gelince 181. bölümde Osman Bey Kayı Obası'na saldırırken görünecek. Setten sızan bazı görüntülerde Cerkutay ve diğer askerlerin de Osman Bey'in yanında olduğu obanın dışında Moğollara ok attıkları görülüyor. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey intikamını alırken Moğolları öldürerek obayı geri alacak. Bu hikaye son derece heyecan verici ve merak uyandırıcı. Her bölümle birlikte yeni olaylar ve yeni açılar ortaya çıkıyor. Bu da izleyicileri kendine çekiyor. Bala Hatun'un şehadeti meselesi de gizemli bir dönemeçtir ve hakkında çeşitli teoriler öne sürülüyor. Bazı insanlar Bala Hatun'un hala hayatta olduğunu ve birisi tarafından kurtarıldığını düşünüyor. Bazıları ise onun gerçekten şehit olduğuna inanıyor. Ancak tarihsel gerçekler gösteriyor ki Bala Hatun Osman Bey'den sonra vefat etmiştir. Bu yüzden dizide de onun ölümü şu an gösterilmeyebilir. Begüm Hatun'un karakteri de önemli bir dönemeçtir. Onun ihaneti ve kurnazlığı izleyicileri şaşırtmıştır. Ancak artık Halime onun oyunlarını açığa çıkardığına göre Begüm Hatun'un sonu yaklaşmaktadır. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey ve arkadaşlarının Begüm Hatun'a yaptıklarının bedelini nasıl ödeteceklerini göreceğiz. Osman Bey'in Kayı Obası'nı geri almak
alma kararlılığı da önemli bir konudur. Moğollara karşı savaşı ve intikam ateşi her bölümde daha da büyümektedir. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey ve Sadık arkadaşlarının Moğolları nasıl yendiğini ve obayı geri aldığını izleyeceğiz. Bu hikaye sadece tarihin önemli olaylarını anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda içinde duygu, aşk, ihanet ve intikam gibi unsurlar da barındırıyor. Her karakterin kendi hikayesi var ve her bölüm yeni sorular ve yeni olayları beraberinde getiriyor. Arkadaşlar, işte Kuruluş Osman 181. bölümün tamamı bu şekilde. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ve yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz üzere. Allah'a emanet olun.